Podak gomnam podak niriloi sabonda. Mamangkom sin. Ai, no kapil kotoman? Nom security méling nada. No ari lo pa méling takan. Émna kapil data. Takir dém dém kang, katonam bolok dém kang. Ngo gípoi kang. Sé yok tu suki tekku manjiri ta joge. Hai, ada bawa no nomor ada bom tega. Sa nyi sum dugar pomoi. Ngo kapin tanien kindang. Kinda. Ayo kinda. Luka kapin tanien. Ala do murkong kamai mulo, meeting na bakono bibeng mai mulo, yumaro ya tungo pongkal bibeng mai mulo, no sumjom bida. Ai, ikep kalo nama. Nonyi madam lutoka mada, nonyi pasamana mana kondo lu batun. Damat tepi asu. Atai, sobi tokai, ngo pasolin ma. Hei, pasodu mala. Ai, tapi mana, ada rai ada lomna bom te kam numalang. Ngo tata labi ko bala mangam na tani akoin kamang. Ya, okom nunga, eli ikile, yang batu mau namala. Hello, Mising régam, appíngém kumríksudung ngok YouTube channel sopé. Silo ngo lamté majodí sokké video sém arombho pamna médung, odokké silo ngo gíyé Mising industry rok comedian actor Chandan Pegu sir kodopé. Chandan Pegu sir bí Goalpara sopé gíladung, odokké bí tani dé molama, odok molama nam dém appíngé kinnadung, bí kabil doji, supak ngo aru bí khobor ko tatko lagiyé, odok Chandan Pegu sir kolo ngolu asin doyingém taiyé, odokké bí kinam dé kapé kapé idungkun, édém bulum sin taiyé. To video sém nolu skip mapé video sém end ok kabite. To video sém sokungka arombho. Ngo atorong gídung, ajon gímín mangok logot do, odokké sémpé video bonai la kuma bidung, odokké direct tunggela lengkan bipang sestai. Odokké nolu ngok channel sopé anupé gídumílo, channel sém subscribe bilang, like, share, comment, upload bilang. Oke, subscribe kela bell icon o dém sin dabai bilang, to video sém katil to. Maina odokké koda amin monto tairem dag emdang. Ole rangale bonai. To video sém nolu end ok katil to, supak ngo sé rang so tatgela gídubo. Ole dung emda, to olop gítil ge video sém nolu end ok kabila. Goalpara sé alim Modhuson, dolongém Modhuson mall dung, odokké Petuari gé ille tang bida. Finally ngo Goalpara sopé gípítakbo, odokké Chandan Pegu sir bí tolopé gíkang emda, ríkdum topé gímanda gíkang emda, odokké bím gamoge kula bím bík logot do doying ajok kiyé, odokké. To supak Petu kírí sém katoka buluké Goalpara kírí sé aipé Petuari gídak. Petuari sokké dekko. Tolupé katoka kal kangam lama. Odokké ala dolongém mall dung. To ngosin jega sém ajok kanggo lagiyé. Ngok ajon dé gípíng kumara. Odokké bísin okolopé gílen kasan. Supak atorong dubona. To segé bona. Page, page, sir pagda. Iku lomna de. Iku. To Mising régam, odokké koyubo ngo sopé gípítagai sé ngoluk ajon sok ara sopé, odokké bísin kamang aibí exam bika, odokké amin dém lubisu tokai nokka. Montu Taid emda. Montu Taid, odok bí ngok ajon agot kabo kangkinda, odokké mane sir bulusin koyo sé batta bí okolai gípokai, mane dolu sém kanggo bolungai, édémé pila deri kang, odokké supak bulu gangor aku, émna kopé sir ké asin doyingém supak taiyé, odokké sir bí aila dun. Aila dung. Sir bí supak kapé mésudungkun? অলপ ভাল পাইছোঁ আৰু। ঠাণ্ডাত পৰিছোঁ যদিও, émna dung যিহেতু tani sé. Okay, sir ké éradé éddíko tani dun, ao omang? Ao omang anyiko, ছোৱালী এজনী, ল'ৰা এটা। Poriyalong obo nai? Poriyalong obo. Néng omang ko tale চাৰিটা আৰু। Sir ké dolu dé okoloson? Ngok dolu dé hol Omoraguri, aru supak dute Dhakuakhana dok, dena dak bona. Dhakuakhana da. Sir bí Mising film bonai nam kírí dém no méparakun mépangkuma nokké jitu acting aipé comedy, comedian tu no aipé idagai, aipé kapodagai aru Mising régam sin No duté mílo aru film solai dagom appíngé kangkol gídagai. To no film kídídém mépatakun mépangkuman? Mépatako, Mising comedy émna kamang, কথাবিলাক comedy actually. Édémpila গান বাজনা গাইছিলো। Édémpila একদম অনুভৱ কৰি পাইছিলো মানে গানবিলাকত। সেইটোৱে। Sir bí odokké film dok bahire aru okko idakan agoddo? Mising film dok bahire? Gan modakan. Gan modakai ngo. Onokké kiba comedy ektangko dungkamala Yumdéngai comedy émnamko dungkaman. Édém mépatakun. Édé ngo বহুত comedy কৰিছো জীৱনত, হয়তো কৈছে মানুহে। মোৰ মনলৈ অহা নাই। Supak mitpan dungko. Supak mitpan dungko, mane, nam padak. Liri loi sabonda. সেইটো টুকুৰা টুকুৰা ক'ত মনত আহে, aru intungko, aru intungko. Aru intungko. Gom nam padak. Liri loi sabonda. Manggom sin. Ayam mépang mai donai. Aru agodokké dekkoi comedy dung, odokké sir bí supak mane ngolu appíngé sirké légangé kumbi panamé odokké sir bí lomna aige kula, ngoluk Mising homaj so ako aina aina comedy video bonai gela dekhuai la dokupé appíngé sirké légangé runé kolopé kumlek bite. Mising homaj so notun notun video aru lomna mola dokupé sir bí supak video molídakun molíngkuman? Video molídakku, odokké molíngkulai kapíyén tani tu support কৰিব লাগিব। Tani je kamang, এনেই since ayang ayangko duka kadung kolopé. Mising cinema je kabo panamé, mopanam mayam na gitu ilama, kapíyén nai. Sir bí tu supak kampol judungkubo, yame MP dungkubo. Odokké supak mane sir notun pé dekko lenduman comedy video bulum jat jat bonai no. Odok bulu no okkom na luludan bulum? Mane video dung ayai na, kangkan kangkan na. Dung tani bulu ভৱিষ্যতে বহুত কাম কৰিব পাৰিব। মানে aina kídom na dojo na. Aina কিছুমান talentor যোগেদি নাহে। Sir bulu mung supak kaisula dekko tani sin lendung. Édémpé aru bulum sin no okkom na luludan? Aru চিনেমাৰ কাহিনী ভাগত সংলগ্ন হ'ব লাগে। কাইদা আমি কমেডি kídídé এনেকুৱা ভাল লাগিব আৰু সদায় কমেডি ষ্টাইল হ'ব নালাগে, এনেকুৱা হ'ব লাগে মানে। Sir kolopé odokké dekko asin aséngém séglíkdung. Sir bí sokkédín momangko homoi so ngolu homoiko bila odokké ngokkésin exam solilungai odokké sir bí ghoror pora sob gídung émna odokké ngosin kangkolo gídung odokké ngokkésin exam dung odokké silolopé sokkolopé sirké asin doyingém sokkolopé mépodubo. Sirké asin doyingém tu interview ém tu dekko tanié bibitakbo. To ngo bím sir mém kangkol gítagai odokké sir mém kabektobo. Sirké légangé ngo dumeroko bombitagai, sir mém supak tulíkgé. To kal to sir mém dumeroko bombitagai. Odokké sir bí ngok channel sém ajjoko okai kolo bite channel sém dikhai. Aipé লাগি থাকবে, সকলোৱে কাকো মানুহৰ চব কৰিব লাগে। Tam sém bil click la kala, subscribe bilang, subscribe bilang, like, share, appí dém bilang. Like, share kídém bilang kamna. Sir bí ludak appíngé bilang. Odokké sogo sogo bona sir mém silo kangkol gínamdé. Sir mém odokké dhonnobad sir. ধন্যবাদ, ধন্যবাদ।